mai, hoki mai te tī e te tā. Nau mai ki Te Māwhai, te pō tuarua e pāho atu nei i te kēmu Destiny 2. Ākuanei kuhu atu ai ki te taha o ngā hoa, hoi anō ko te tūmanako ka eke ki te taumata 1300. Nau mai hoki mai ki te kōrero Māori, ka mutu, koutou e kōrero Pākehā ana, nau mai anō. Āe, nō reira ka reo rua anō. Whakamātau te reo rua mō te katoa. And so that my friends can play as well. anyway, koira ka ko, e mōhio ana ki te reo, whakamahia te reo. Koutou e oho tonu ana i tēnei pō. Actually, I'll start that get in. Now I have to share it. Live. Okay, I don't know what's on there. Share. Twitter. Just do it now. Waiho mā te ai tihau. Hara mai, kōrero mai. Ā, i ngā wā katoa me whakamahi i ngā tohu marau. Hashtag te reo tohu Destiny 2. Ana. Ana, kua tuari mā Tīhau, me tuari anō hoki mā Te Pukamata anō hoki. Kei whea rā? Ta, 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 ana. Aue. Pāho atu ana te pō, tuarua. Two. No. Tēnei mahi te tuari. Me rangahau au me pēwhea te tuari i tika kia kaua au e mate ki te mahi pēnei me taku waea. Ana. Ka mātu i tēnā. Hmm. Ana, ka mātu i tēnā. That'll do. Okay, where's everybody else? Who's online? Karekore ko te katoa kua tīmata kē ki te tākaro. Ai, kei reira te katoa. E rua, e toru, ai, kei reira katoa ngā hoa. okay, boys. And here is El Dino. Ah, kia ora! Kia ora. Oh, kia ora nā. So you fellas got to do your short mihi. Now? Yep. Is it alright if we wait till after this high pressure game? Yeah, bro. Did you see how his Kia voice ora. got high? Kia ora, everybody. Kua mihi ki a Bankai. E Bankai. Kia ora. Kia ora te whānau. Kia ora te whānau That'll do. whānui. That'll do. Tihe mauri ora. Yeah, started off too. Mauri ora. Oh, oh, te mea tūtai. Ah, hai. Me wehi ki te atu i tēnei wā. Āwhina mai i tēnei kēmu. Kia kaua au e hinga. Oh, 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 e. Okay, while you guys do Oh, that, I'll go grab Because my bounties. the Grab these ones first. Clan XP. No one's on my body. Oh. Oh, e. Oh. Te kupu Māori mō teabag. Tīpeke. Tīpeke. Ki te whiwhi tīpeke i tēnei wā. Tau, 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 tau raho. Tau, tau raho. Ki ngā kamo. That's the one. Oh, wow. Hey, you missed all this last night. Ai, tika. Oh, oh, God. Wait for the waiata. Ai. Ia tā tātou mahi te pō nei. Hair white. Yeah, moio koe. Ai. Tēnā koutou. Oh, wow, trials, eh? Ko tātou tērā, Zeras. On my ways off. You can take Dean if you want to, if he's unlocked it. Bro, jokes. Ka, ka. No, nervous. Matewa, matewa. Tika. Koi nei. Ngari, ko te hiahia kia eke ki te taumata taimano 300. Ka taea te pō nei. What am I doing? A te pō nei o... Kei te tata koe? What do you need to do, bro? Yeah, got, pinnacles. Ai, koira pea, era me ngā battlegrounds, koira anahi mo te tauki ngā, mo te XP, me ngā challenges. Te hea pinnacles, Hea hea wātea ana. Ko mahi kē tērā. Te whawhai tangata ki te tangata? Nightfall? Haven't done Nightfall. Kare anō kia Nightfall. Te powerful, ana, you know, kare te moio me mea ka pinnacle, tērā engari. Te powerful. Takapo. Te takapo. Te takapo. 94 rā. 94. Play tērā, takapo. Ai, me Battlegrounds i te mutunga iho. Nightfall, koira pea te mea nui, me ngā bounties, ngā mea bounties. Europa pea tētehi mea pai. Oh yeah, that's what I said. Mo taku quest. Discover what the Cabal were doing on you by obtaining decrypting Vex memory fragments. Defeat Vex in Asterion Abyss to obtain them. Who wants the Nightfall? Koe hihi ana. Ka mutu e whāhoki ngā bounties e toi ana. I still got 4 bounties to do on Europa to get a powerful there as well. So, tīmata ki te Nightfall. Tīmata ki te takapo. And yeah. Te takatepo. Kua mau tēnā. A te aha. Oh! Tērā pea ka huri au ki tētahi atu tangata. Rendezvous with the stranger to get a powerful. Okay, ka rere au ki reira. Ka tīmata ki reira. Oh, actually. E te tā kupu Māori mō Avatar. Kauwaka. He kauwaka te Avatar. Kauwaka. Kauwaka he kupu Māori mō te medium, you know. Ko ngā... Ai, engari mō te... Ah, te Avatar pikitia nei. Ai. Tētahi tangata ka parei koe i roto i te kēmu. Ai. O, ka tā hoki te... Mō te Te kauwaka, ko tērā te kupu. Ai, te kauwaka, like tō character. Ai. Ai, he momo avatar, so... Yeah, momo Ah. avatar tērā, Form so of kauwaka avatar. tonu. He medium, Kei a ne? koe, he, he maha ngā mea, kauwaka, tō, ta, like, toa, te toa, te tuahangata rānei, tuahangata, he hero, Tua, tuangata. Ai. hero, heroine, tuawahine, tuatāne, Kauwaka. he Ai. tua. Ko te kauwaka te mea pai ka whakamahi au mō te avatar, you know, avatar Aang. Yeah, ai, ai, ai. Yeah. Chris, yeah, yeah. E kite ana ngā kōrero i runga i te, te pāho. I see the chat The now, I post. fixed chat. Ai. I can't see how many views though. I think it's one of those where it only pops up and then it disappears to keep the screen clear. Oh, what, what, what the hell? Like, kei te aha. Kei te haere au ki tō taha. Hey, bounties. First I'll pick these bounties up. And then tower. So yeah, kāre tino, nā, iwa tekau mā whitu. So e toru ngā, ngā mea. Hey, pai tērā. Toru ngā mea. Ngā mea raiti. Ngā mea raiti nunui. He mauri e, what? Taumata. Tō mana. Tō taumata mana, taumata. He power level, you know, nene, not light, light level. Ah, me haere koutou. Oh, toko toru. Ka... Hoki mai ahau. E, Super. Kia ora. pai māku te haere i te taha o Chris. Unless you need me. Checking. Yeah, you three go. Right. Oh, someone has to go. Like, two Hoki people mai. have to come with me. Ai, ai, ai. Kia pai te oti i tēnei mahi. Yeah, I O said mai it. pankai me... Me, me... Okay. Hamoa. Me Hamoa. Ngāti, Take my Ngāti steel caps. Hamoa haina. Stiru kapu. Steel kapu. Hamoa steel kapu. Steel kapu. How to steal, te, te maitai, te rino, cap. Taupoki. Ngā mati mati rino. Ah, yeah, mati kara rino. Ah, one of our brightest returns. Ka tiki oki ngā mea. I I know tau koe ki Soraya? There's a love of the fight in you, I think. Ka Come back anytime. koe Kei Soraya? aia i tahi... Ngā, ngā Ingrams. yeah. Oh, Hawthorne. Ai. Ai, ai, inā pō, yeah. Well, me mea he mea hou ke reira. Tērā pea, tērā pea. Tērā pea. Yeah, that was Momo, that was a Okay, waste. ka hoki mai ahau. Okay, right. Chris, join on us. Tower's full. Oh. Okay, I'll just finish this and then. Oh, I wanted to. I'll shoot down to the stranger. Nā te mea tatari mai ana tētahi mea Alright. ki reira. Stranger's Alright. got something for me. Oh. Yeah, and then do Nightfall and maybe clear the Europa stuff, because then I should get 2 challenges. 2 challenges and and another powerful. Exo challenge. Oh yeah, Exo challenge can do that, because I need that for a quest too that I haven't done in ages. So you don't want to kare pai kia koe te Gambit Max. Ko hoha koe. Ko hoha haere ahau. Hea te kupu rā. Toxic. Ooh, pai tera hea te atu i te paihana. Paihana Can't be as poison. bad as those elims that we just had. Toxic. Ah, yeah. Tāoke. Tāoke, yeah. Ngā tangata Ai, tāoke tāoke. kei roto re. Yeah. Putanga tāoke, paitini, it's like poison, contaminant. Paitini, yeah, poison. Paitini, paihana. Yeah, tāoke. I think, loan, probably. I'm not sure if it's a loan, but it's a coincidence. Yeah. Paitini. Kāre pai ki a u ngā tāngata i reira. Oh, kei whia te wahine nei. Ane, wahine? He wahine ia? He kareri no rani. She's a exo. Does she count? Is the soul real? Got a cloak. Is it 90? Yes. 98. 98. So I've got two. Kua tata haere ki te Nightfall, ne? Right. 2 1290 sets now. So close. How te Nightfall i tēnei wiki? What's the Nightfall this week? Don't know, we haven't done it. Oh, cool. Okay, I'll take us to orbit. Koira no te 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 orbit. Well, ka piki ki ngā rangi tūhāhā, te ao tukupū, ko te tukupū, ko te universe. But orbit, te a, a, āmiotanga, te āwhiotanga o te ao. But we want that go to orbit. Yeah, āmionga, because āmio is to go around to orbit something. Satellite Amiorangi. Amiorangi. Yeah, that's from that song. Okay. Arcadian Valley. Hautera, what's that? Like what? I think I'll select it's Nessus. Ah. We can do. Oh, and it's Pally this week as well, I think. Can you guys carry me in a 13? Should Just be able to. Do you know what the 1270 at least. Yeah, definitely 12. So I'll go what 1300 is so we can see the things. Oh, yo, yo, yo. Enhanced radar, take increased damage from melee. It should be Unstoppables, barriers are the two things. Unstoppable and barriers. Sweet. Equipment locked, yeah. Match game. It's match game. Energy shields are highly resistant. Shields have to be the same. Ah, you've got a Yep. I'm good to go. Incoming void and environmental damage increase. Kei te riri au. Are we going to do that or shall I take it down? Do you want to just try it once? 1300? Can give it a try. I'm like 2 points off. Yeah, Okay. You should be all right. Stasis. I've got what hand cannon on. Unstoppable. Unstoppable. Oh. What's that? When you cause damage with melee attack. What's my Right, I'll do that. I haere aku matua ki te tirohia i a Sheifu i te pō nei. Oh, ne? Right. Mum keeps sending me videos. Where's that? The studio? Oh. What, in town? Yeah. the champion things. Yeah. Okay. I'm good. Oh, I'm just gonna focus on my resilience then. Yeah, focus on staying alive. Yeah. Oh, why can't I do that? Okay, let me just get one of those on. I might actually get some. 10 resilience on that. Oh, Kia Zoo. Oh yeah. Knucklehead Radar. Zer, I don't know where he is actually. Resilience, where are you? Where is Zer? What the hell? Zer is at. Oh, he's in the tower. Oh, yeah. Yes. You mind going to the tower for a second? No, yeah, okay, go there. Oh, just checking. What's your drink? Water. There we go. Tower. Monte Carlo, Knucklehead Raider, Synthoceps, and Winter's Guile. Well, if anything comes out at 90, then I'm definitely going to take it. I doubt though. I think it goes base lighter, not. I don't know. I never know. Might be an upgrade. Sometimes he does that. If it is, then at least something that can be infused, hopefully. So anything other than. Let's see what that is. Yeah, I got all of those. Infusions, pulse, those, item. Oh wow, this lotto winner already got in touch with freaking the papers. Which oh, one? Wow, he's keen. Won 8.2 million, and he's looking forward to making memories with family. Why would you? Oh my, Why would you even tell your family? why would you even tell? Straight away. Yeah. Yeah. Because you're an idiot. I'm assuming he's in the hangar. Yeah. So, I just need a xenology quest. So kario i toa, eh? So kario i wini te lotto. Oh, oh, tērā pea te second division ne? Maybe. He pai aki tērā i te kore. This is why the Nine sent me Tika. here. I don't know, save those. 86 and 87. You know what's going to be funny? If anybody hears this at work, from my work, they're going to be so surprised I can speak Māori. I've got nothing here already. I've done so well to hide it. You're the karakia guy, bro. Fuck. May it change your fate. Don't say that. The replacement. Ew. Grindstones. Monte Carlo. It was the Nine. Now it is yours. Could always send it across the way. Actually, I'll say that. Until we speak again. Oops. Supporter this, supporter. I was watching the streams, but I turned it off to send a message. Back. Right. Shut up, sir. And Warlock gloves. Karapu Warlock, Karapu Titan. Kei roto i te vault. Keep collecting them. Kia pai au taku tāpiri. You know, King Hera atu. As infusion. Mō ngā wāhanga kari au. Support. Okay, kua rite au. Kua rite koe, Max. Kua tata rite. Amata kua rite koe Hāmoa. Steel capu. Kai te tata. Oh. He bounty by your Hawthorn? Mō te Nightfall? Not yet. Nightfall. Ka. Oh, ka, kare anō. Kua taumata rua tātou? Like te, te clan. Tata, ne? Oh. Actually, ka pērā hoki au. Te hoa. Oh, ki te riri au. What would you like to say? Pai. Who's winning, Tons? Ngā, ngā ngeru. No, Penrith. Did you guys see the game today? Ai. Ngā tamatoa. Ngā tama i bum. Huh? I bum nice serve. Did you want to talk to me? Okay. Ami orangi. Oh, kāre. Careful out Ka there. pai bankai, ka pai. Fell back to Cook Island on that one. Yeah, speak. He orite, Yeah, karawhia, orite. bro. Yeah, Maria mai. use Cook Island, speak the cookie. Yeah, I'm good now. I'm good now. Okay. Snacks? Oh, yeah, well, I've got my kei taku inu miru miru. Trying a new one. My, what is it, LaCroix's all sold out at the moment, so I grabbed a box of this other one called Almighty just to give it a go. LaCroix. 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 What was that? Oh. La Croix. I roto i tētahi... La Croix. I roto i tētahi... show i tirohia taku wahine me ai. He... Te hōtaka... Superstore. Ah, yeah. Yeah. Pai tērā. Well, pai tērā hoki ki taku wahine. Superstore. Hard to key. I runga i te Netflix. Ai. You get it, Netflix, we're giving you shout outs. Tika, tika, man. Sponsorships are available. O mai he pūtea. Nā, kua whakaaro me tuku email atu ki a rātou. Hei, me timata te whakamaori i ngā hōtaka. Ai. Like, ka pērā era atu reo. He whakaaro pai tērā. Oh, bro, yeah, no, just, like, well, te rā marama. Opened the MTS app for the first time. Ka tahi, ka ohorere au. Ka ohorere au me te kite kua whakahou, you know, kia rite ki ngā, ngā pai ataata o nāianei. It's like, mean. Finally. Please allow me to help you with your invasion of the Insight Terminus. Yeah, ka pai MTS. Moving in the right direction. What can you tell us about this terminus? I have not detected significant Vex activity in that area Sort since of. shortly after the Exodus Black Well, we arrived. gotta start doing. Oh, Kia start, tūpato, bro. kia tūpato. Maybe we won't run into much resistance. Walking boom. Yeah, but since the death kind of follows you around, I wouldn't count on that. Tēnei ki te Positive as ever, I see. Supporter, this supporter. Ka rawe ngā tamatua. Tēnei rā. So. Oh. Oh. Oh, Waiporoporo. Yes. Okay, ki konei tīmata te whawhai tika. Wait, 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 wait. Who's Stacy? Me. Us. Thought, you know, it would help. Awhina nui. Just to freeze shit so I can run away. I forgot that this could... I should have been wearing... Got this whole thing is bloody... Kia hanga mea nei? Cabal. Te kapale po. What gun is that? Synergy. Oh, no wonder. Yeah, that's why. Just keep shooting at everything. Yep. Yep. You have a barrier? No, you don't. Exactly. Heavy. Bye. Bye. Alright. Right. Have to kupu rage quit. Oh. Te kupu mo te aha? Rage quit. Rage quit. I'm making the elimination of Kargan your priority on this operation. Tērā pea, ko taku ingoa tērā. Active all over the system. From our intel, he's mostly targeting Vex installations. However, removing him can only strengthen our Rage position. quit. Put him Rere. down. He momo riri kei roto i tērā nei. He riri, he nguha. Or just tangi weto. Te tangi wito. Tangi wito o mimi tarau. Ah. He rere. I have good news. And bad news. Whakarere. Give us the good news first. According to the Vex, Kargan has almost complete control over the local Vex Riri Gate kuti. network. Riri? I predict Pai tērā, several riri. attacks from Cabal over the next few minutes. No, I said give Te us the kuti good rere. news first. Ah. I did. Ah. Oh. Ke tō, ah. Te konei tonu. Tō kehua. Man, Momo, i wareware au he kabao i roto rea. Would have been easy if I Ah. had my bloody, what Te was it, Skyburners. Skyburners, yeah. Pai ana. There's got to Just be a park way to up get on through that side. here. Failsafe. Any ideas? But doesn't a champion I come believe out over here? Centurions will possess the means Yeah, to but remove so the does Vex everything block else. and grant you ingress. Ah! Tikina te pōro. Just hiding behind his shield. Okay. So how do I, Excellent work, Captain. You are at 50% completion of this task. Ka pai me te hāmoa. Oh. Ah! Guardian down. Oh. He mate au. I got it. Ina hi kona. Ah. Oh. Is that guy still there? Oh. I got it. Whoa! Tata. Oh. Ah. Oh wow. Blade dude came out of nowhere and jumped at me. Uh-huh. Kawaii mate korua. Ko te mea nui, ko te ora. E he waiata he whakapiki mana. Tika. Aki aki, he waiata aki aki tērā. Ah. Oh. What? These dudes go. Oh, Vex. Hea te telepota. Te kai telepota. Don't go away. Stay alive. Yeah, I've respawned. Don't have a super. Oh, did you find a cheese ball? I have a super. Where do we need it? Everywhere. Can we run through now? Just run. Yeah. Yeah. Oh, yeah. Or do we want to finish that, whatever that is? The barrier. Think of all the points though. Points killing it or points running away? Killing it. There we go. Oh, ka pai, yeah. Ka pai te, te whakamate nā te mea i oti au te tī bounty. Right. So should we be... Are we Oh, killing and he pai ake mō te reward. Platinum, eh? Ai. Fuck, fuck a platinum gear. Whakaplatinum ngia. Kāre kore he kupu mō te platinum. I roto i ngā papa kupu pūtaiao. Ngā momo, yeah, ngā momo toka rereke, ngā momo alloys. He kupu mō te alloy. Ai, tata mate au, wareware au tērā. Te alloy he momo No! Hanga i no te tangata. Ai. He mea hanga mō te tangata tika. Ah, fuck, tēnei There's wāhanga. Kargan. Ah, Kargan. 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 The Beast Man. And Kargan. Ko ēnei tangata e mātaki ana. Toko whāina ēnei e mātaki ana, ka pai. O ko tātou tēnei e mātaki ana i a tātou anō. Ka? Kāre au te mātaki mai. Tērā pēr tētahi. I Oh. injected some bad variables into his decryption process. Hello. That should slow him down. Right. Tēnā koutou. Okay, seeing as we have an audience, a Samoan, a Māori and a Cook Islander walk into a bar. Can we swear? Ai, gotta be a boko again, bro. Fuck yeah. Oh, put one with me. And who do they start shooting? The bar. Yes. Oh, heavy. And ka mutu e hara i te toi maha, te rā heavy. E kimi e te kupu nei mō ngā taumata mata o te pū. Ngā taumata mata o te pū. Different levels of ammo. Oh. Te pū kaha. Oh, yeah. Was that your super? Yeah. Oh. Pai kia te finisher hei mea, like, whakatata atu ki a rātou. Alright. Oh, Kia koe tērā mod. Tēhea ai. Hoki atu e te hi haua. Oh! Koe riri kuti. Koe riri kuti. Ah, aue. Kua, nā te mea kua kaha taku mātaki i ngā, hōtaka K-dramas i ētehi wā. Ai. Tērā, tērā e te mea pai. Kua kaha ake taku whakamahi i ērā kupu like, i te reo Māori, like, i te wā ka ohorere koe. Like te, ai, oh, haia. Heia! Te tono ki, ki ngā Oh. Ai. Me taku whakaaro, i pērā, i pērā o, um, o tātou tupuna. Oh. You know, i mōhio rātou koira ngā, ngā mea um, whakaohorere, te reo whakaohorere. Wā, ko ngā tangata nō... Ngā A, ngā E, ngā I. Taiwan. E tino tata ana ki a te iwi Māori. Ai, tika. No. Okay. Whakamātau tēnei ata. Yeah, finish it. Oh, heavy. Oh, ton of shield, ton of shield, yeah. Ai, kua pai tēnei taha? Okay, ka haere au kia bunkai. Ai. Bunkai! He kupu mō te force field? Or shield? Um, ai, i hanga e tētehi. Um, God, i wareware au. He momo ārai. Ai. Oh, he... Just ārai. E hari te kiri roa nei. Nā, kei runga anō i te horopaki. So just... But there's a word. Yeah, yeah, yeah. I think they did it in for physics. Yeah, I was just waiting for that. Drop out. You know what? Got a frozen grenade in front of me. Ah, no, I just used This it. guy Sorry. is good, but we're better. Whoa, but I've got Is this. this? Oh shit. Yeah, let me just. He's frozen. In his face. Yeah. Ah, kua pai haere te 100k. Pai. 100k as well, yes. Ne? Oh, Ai. pai Gee. Location Tie, support tie. to Zavala. Palindrome? Yeah. What intel did Oh. you discover? Oh, another long There's goodbye. an unreadable data artifact here labeled He, Oxa. It's heavily Kikorangi noa corrupted, iho. but I'm able to make out M12 from the access log. What Ai, is e rua Oxa ngā and who was kikorangi. M-Sun 12? Those are questions Oh, for no. Pai ki te kikorangi Oh, ki ai. te kore. Palindrome, no. Kare anō i puta mai. Huh? Got a palindrome. Ah, nice. Yo. Nice. 89. How ngā pukenga. Don't need to renew again. Yeah. That's it. Ai, koena. Yeah, kua Normal pai. god roll, bro. What do you get? Oh, Rampage and Quick Draw Hold. Yeah. Ho, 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 ho. Koina. Yeah, the high cal rounds. With the high cal rounds too. Oh my god. Rangefinder? Any range? Full bore on it. Yeah, adds range on And it. the. No, you know, and the. What do you call it? Oh, The master. nah. slot. Nah. Stability. But he still has full bore and high Still. cal, Rampage. Ka pai. Ka rawe. Ka rawe. And waru tekau mā iwa, so pai tēnā. Oh, Tēnā, tēnā kōrua. I tērā. ai, pai. Kei te pai, kei te pai. Oh, and iwa tekau mā toru in the heavy slot, so that's a huge jump. Ana, kua mau palindrome. North. Alright. Yep. Worth. Tahi ana. Bro? Oh, Can hear taku you. he. I mau koe i te tahi mano iwa, a i te tahi mano a toru. Kāore. Oh, engari, just one. Tauhua. Nā, nā te mea he nui tonu ngā wāhanga kei te takiwā o te 88. Ai. So, kotahi te, te mea i eke ki Māma. te 90. Engari, e toru ngā mea kei te takiwā o te 90 ināianei. Ka pai. Oh, hang hold on, hold on. Tatari, tatari. Ki te pēnei au, ai. 99. Anyway, tata, you know, ka mutu kotahi anahe tērā mahi. We only did one thing. Okay, what's next? Where do we need to go? So close. Europa? Or did you Europa? need to go back? I'll just check if I have a prime. No, no primes. You done? Have you done all your pinnacles? I don't know. Where's? I mean, I haven't done Crucible and all of that. What about Gambit. prophecy? Do Gambit, 3 Gambits. That's Pinnacle. Oh, We've got Gambit. Still got Crucible as well. 3 Crucibles. oh me, Still me haere there. mātou ki te game. Gambit. Tan, Right. can I jump in? Haere mai ai. Ai, ai. Right. Oh, okay. K orbit noa mātou. Ka tiki au i aku bounties. How hera, me give me a tētehi kupu mō te bounties. Ngā Te Gambit, Gambit bounties. I'm gonna be that guy then. Yeah. Try and go over and get kills. Okay. How many do you need? 4. Oh, 4 in a run. Yeah. I'm not gonna hog it though. I've already maybe done it. once Once every time. Oh, nah, it's alright, but if I can see that we're like getting rolled, Okay, I'll hea take a tōna. chance with like. I think i oti au e te hi. Kei konei koe tā? Kare ana. Ai, ai. Just ka tiro ki Konei, Yeah. mix. Oh, kei tō tā, Tani. Ka Oh, Ka hono mātou ki ara. mao. oh, ki a wai? Kia korua. Ki a Okay. kōrua. Okay, ka pai. Just see, he aha ngā mea kei te... Oh, ke hua hou. I Soraya, mō te, Ai, kua haere mō te ki au tahi kia. rau mano. Oh, no, he mea mō te tahi rau mano. Oh, kare au mōhio. No, i, Yep, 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 yep. i te... Kore te āhua. Aroha mai, aroha mai. Hold up, I'll just get bounties. That's right. I want to go get the Hawthorne thing anyway. I just need more bounties for Gambit equals more season pass. Seasonal challenge. Yep. Not too bad. Just hit level 50 in the season pass too. Oh, pai. Like, yeah, tērā wiki te 28 ahau i tērā wikene. So, ērā, me inapō, me te pō nei, yeah, ka pai. Pēhea ngā seasonal Ai, e nui tonu ērā. Ko te nuinga mō ngā battlegrounds. Kei ronga noa atu. Like, yeah, battlegrounds me ngā, me te, you know, whakamahi tētehi pū ki runga i te ao o tērā wiki. You know, me te whakaoti bounties ki ērā rohe. What am I doing? Alright. Yeah. E rua, ia wiki e rua ngā momo challenges, ngā momo wero, mō te whakaoti bounties, me te whakamahi tētehi pū ki runga i te, no, ki te rohe o tērā ao, te ao o tērā wiki. Mai, ka whiwhi mai, oh wait. Oh, i roto i ngā seasons, yeah. Oh, or, you know, ngā mea o tērā rohe, so me oti tonu i au ngā bounties i, i Europa, How's the clan i going? Cosmodrome, me Nessus. Oh, He bro, mea no? seasonal. It's a seasonal challenge. Mm, mm. So, The Nessus ones. is it Nessus ones? Yeah, I think so. Yeah, 10 bounties on Nessus. Yeah. Ah, oh well, yeah. Oh, karakau, no, karakau he Ingram. Oh. I Soraya. Mō te, Aroha mai. Pai ana, pai ana. Just Went have to to- Nightfall. Ai. Unless ko oti ke i tētehi o koutou te Nightfall. Ka kāre he... Kare he kau he, he Belt, Ingram, eh? Ka. Okay, fine. Okay, I'm checking out some Gambit. Here we go. Ko rite. Ai, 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 ai. Irita. Okay, season. Went to ko. Ooh, tata. Whakamato te palindrome, I think. So ka whakarere ke i taku pū. Ah, yeah. Vigilance. Just mō te catalyst. Zabimaru. Chris knows how much of a nerd I am. I, Okay, that's all you think. Shut Chris. Ka pai, Chris. Ai. Use what you know. Exactly. Decisive. You'd be surprised how many people feel like they can't just use like that, you know, no matter how little they have, they feel like a bit too shy, you know? Mm. That's what we try to do in our mahi. Yeah. No matter how little you have it, just use what you got. Play in there. I'm not worried And about from being there, more will offensive. come. He welcomes it. Ah, fuck. Do I have... What's our motto again, boys? Toru wha. Oh, no one said it. Enough fooling around. We harass our own. Fallen on the horizon. Time for a Okay. gunfight. Okay. All falling under one desperate house. What did you all do? Hey. I like it. Hey, Transmat no fair tērā, bro. Lock and Tērā load, emote. hotshot. Get those motes to the bank. I think it's 80 on the season pass. Whoa, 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 whoa. Jeez, te tere hoki o tērā palindrome. Hostiles incoming at the burrow. Pick 'em up, pick 'em up. Tīkina, kohi kohia. Pupunga. Tēnā koutou e mātaki mai ana. Kia ora. Kōrero mai. Hostiles What would this incoming at game command. mode be called in Te Reo? Kampate. Kampate, eh? Kampate. Kampate. Bro, tēnei. Tēnei poo, bro. Papai ne. Bro, te tere hoki. E pai ake ki tō true proxy? I te wā kei You're shedding motes. mua tonu koe, you know, i te wā e tata ana koe. Brace yourself. Ai. Kei whea te tangata nei. Te te nanakia. Guardian down. Ah, I lost 10, I Incoming lost 12 hostiles motes. at the rig. He's heading on, he's on my ghost. High value target is on And the where are field. you? Hunt Oh, it over down. there. He stays on it. Oh! Yes. Ki roto i te whare rā. Get him next time. I've got No. here to. Ko haere Oh, ki ia. yeah. Oh, what the fuck? Ai, ka haere au. Oh, wow. They got shitloads. Holy hell. He momo prakatihi. Invader on the field. Careful. Te whare whiro. Ka ki te... Ai, ai. Whare whiro? Ah, Whare whiro, ai. kei ai he adored. Hostiles. Kei waenganui. Oh, yeah. Motes draining. The blockers must die, brother. Opposing Kei team's reira gotta tonu ia? find evil. Once Ai. it dies, Ki they Wanganui. win. Portal is primed. Lock and load. Invaders gone. Get 'em next Oh, time. God. Couldn't see. Oh, Allies headed to the me other haere au side. ki te Pūtoi maha. kia ora Mā te wā, Max. Mā te wā. High value target is Oh. down and out. Your invaders down and out. Rūkahu tērā. Ai, kei au. Tekau mā rima. Ai. You've got No. guts. Just remember to cash in. Oh, yeah, bro. Drop the large blocker on the enemy. That'll take 'em a while to chew. Oh, I'll go shoot. Tēnei koha. Is it open? Lock and load. Ko. Embrace the darkness. Take out those guardians. Ai. Gambit's over. Oh, no. Oh. Oh, I got shot back just as ka peke au ki te whiu i taku super. Ana, i panai au. And I ended up throwing it on our map. Jumped in the air, got pushed out. Win the break. Pai ana, te tira, tera, geez, te nui hoki o e tera. Got lots of XP on that, or whatever the ranking. Do like 3/4 of the silk. Is it like double points or something this week? Ai. Pai, pai. Nā te mea kei te taumata tua toru au o tēnei rank Brave 3. So, rank matua e haere ake nei. Nice. Ai. Ia te tēnei, taihoa. 7, let's go. Ooh. Oh, Ka reo i te tiro mehemea he mea I have to kei go taku voice my son's calling. Pai ana. Alright. Ka kite koutou. Ai, Ako nei. Kei te... Ai? ai, akua nei pea. Oh, pea. Pea. Pea nui tērā. Pea. Apo. Pea āpōpō. Alright. Ka kite koutou. Ai. E kona. Te bro. Bro, platinum. Te kupu Māori mo te platinum. So, te mea, ko te āhua nei nō ngā rā o mua nō ngā newspaper Māori, reo Māori. Paratinamu. Paratinamu, eh? Yeah, e mea tawhito tēnā. Oh, tau 2000 e kē. Yeah. Engari, ko te mea, ko te ingoa nō te, you know, te papakupu pūtaiao kua i puta i te tāhuhu o te mātauranga, so the ministry's stuff. Konu Kawata. Konu Kawata. Ai, ai, ko konu, ko te konu te kupu mō te momo metara. So, is it bronze or gold? Te te he konu kura, so ka konu kura, konu mea, you know, konu mea, konu mea, te nuinga o ngā metara. So what is it? Konu? Kawata. Hea te kawata? E aua, kare kore he momo, kare i roto nei, engari i runga i a pai, do I have pai kupu on here? Ai, pai kupu, so it's from, ko te tikanga kei a rātou te whakapapa, All right, all right. like where it comes Let's from, see what we've takenga got. mai, they call it. Scorn approaching. Ai, konu is from konga nuku, which is a metal. Unlike the fallen, the scorn have given up And on a better kawata, life. ko te kawata, ko te glisten, shine, gleam, te āhua o, you know, te pīata o te rā momo o te platinum. Let's hunt some hostiles, brother. Bring their Yeah, and motes to konu the is bank. konga, like NGA, ngā, konga nuku. So the ko and then nu from nuku. Gee. It's a metal konga nuku. Maumahara ana i nāne. Well, iau i te kura i pērā. Right. Ērā momo, whakamahia ērā kupu. I rākau manga o? Ai. Incoming hostiles at the rig. Cause ko Wiha? Wiha te raki hāwea? Taku kaiako pūtaiao i tērā wā. Yeah, kaha tana, you know, kimi ngā kupu i whakaritea mai i te tāhuhu. Oh, too much. Yeah. Ko te mate kē ka wareware era mehemea kāre koe i te whakamahi era kupu i te horopaki tika, you know, i te wā tika, mo te kaupapa tika. True. Māma ki te wareware. Ai. Oh, kia ora. Die. Hello, big boy. Big whara. Hostiles Tēnā incoming at koe, the kua burrow. haramai ki te mātaki i tēnei pāho mata. E toru ina, e tokotoru koutou. Kia ora. Watch it. You're shedding motes. Kill the blockers. What am I? Oh, I've got only two. Portals up. E rua Go nahi look 'em in aku the eyes. motes. Oh, man. Allies invading the I other rangahau side. hoki au i te kupu mo te mote. He kupu tika mo te mote. He maramara, he momo maramara iti te mote. Oh, okay. Pai, ka pai. Yeah, right. E, ki whēnei taho te whanaona. Hey. I spot a high-value target. Give 'em hell. Your invader's back. No kills on either side. Tatahu ki te hemo. Hey. Hostiles incoming at command. Invader incoming. Kia whia tērā tangata. Kei te rig pia. Ki konei. Oh! Where is he? Oh yeah, come on, come on. Tatahu ki te hemo. Oh! Hey, hey, Got him. easy there. Think you got him. Yeah, mate atu. Oh, A eri ma, ka tuku i tētehi tangata. Kai Small tūtei iti. blocker outbound. oh, yeah. Oh, wait, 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 wait. Yeah! High value target eliminated. Moat's draining. The blockers must die, brother. What? Watch your Where back. is he? Invader incoming. Oh, okay. Invader's Aye. dead. Keep pushing. Kua hinga. Enemy invader Yeah. down. Nice. Ka pai, ka pai. Okay, haere au ki te āwhina. Portal is primed. Lock and load. Your Haere allies au ki te invading āwhina the ki other te side. whakamutu i ēnei mea. Ai, ko ana ki ki konei. Yeah. Ah, whara. Ka rawa Kei atu whea te ēnei. tangata nei. Your invader's down, but they got 2 kills. Was it you over there? Did you go across? Oh. Kei au e te hi. Ko te Wait, blue okay. ke. Invader Oh. on the field. Careful. Hostiles incoming Hoa. at the burrow. Kei whea ia. Me noho ki konei. Ki muri i te... Ah, kei kona, kei kona. Guardian down. Kei whea? Every time, Kei bro. I've lost tēnei all the taha, points. tēnei taha. He's on me. Tan. Watch out behind you. Watch out behind you. Invaders out. You'll get 'em Ah, next time. almost got him. Sweet. Tekau mā toru ngā mea kei au, so ka mai ki te tiki kia rua. Ah, me just... Ah, okay, ki konei. Moku, hea te ingoa mō Motes? What's the name of for Motes? Ah, au e, wari wari au. Oh. Yeah, got 15. Your enemy called up Boom. a primeval. They Lucky. kill it, they win this. Incoming hostiles at the rig. Portal's up. Go take 'em out. I've got a super. I'm gonna go use it over there, see if that'll help. Where are we? This is what the Taken feel. Revel in this. Ten seconds left. Oh, Ah, he got me. You're not out of this yet. Kill that primeval. Where's the where we oh, ka haere atu. Oh, ki tērā taha. Yeah. Allies invading the other side. Opposing Oh, team's about to yeah. win. The enemy team's about to win this. Kaha Get ki te- moving. Rounds Ah! Opposing team defeats the primeval. Envoy terminated. Play Now, on that. I bring did the nothing. I house didn't down. help. I get fucked up. I got a whole bunch of bounties. I got really fucked up. Nice, Harfield Theatre. Oh, and a rank up. Alright, heroic 1. He's getting the wrong guns. Switch to that. All good. Alright. Yeah, ngā mea ki konei. Yeah, bro. Pai tonu tērā, bro, palindrome. Yeah, tino pai. Tino pai. Pea me haere. Tātou ki te Elam. Elimination. Ai. Test out Palindrome. Have you got that quest for trials? I think so. Ka roto i ngā playlist e. Te mea me i mui a Trials 8 Access. Yeah. Valorant Legend and opponents defeated 50. Yeah. Me hinga i ahau, kia 50 ngā tāngata. Is that all you need to do? Tērā me te eke ki te taumata Legend. Oh, kare anō? Nā, well, Valorant. Kare anō au kia kuhu atu ki ngā mea, you know, competitives. Ngā, yeah, ngā playlists competitive. Oh. Whakaaro ko thing noiho. So he ko te glory me te valor. Oh, te hua. Te So, Crucible. Oh. Oh, e Ai, ko ko ia, Valor, ko eke. Valorant. Valor ko te mea normal, ne? Ai. Okay, okay, yeah, kei te fabled tahi ahau. Me te, oh, taumata whā, te streak. Oh. Yeah, tātou, so kaoti. Well, kei te mahi ene e, what, ko tahi anō te gambit? Yeah. Ka whiwhi te pinnacle mō tērā. Ka mutu kei kua whiwhi hoki tētehi powerful, like a main rank? Is it a powerful or pinnacle, a main rank upgrade? From the 3 matches? Nah, from the, you know, when you from, rank up. Like, yeah. Class rank. Class rank. Class rank, yeah. Depends. He momo. Ia toru ngā ranks. Ai, ai, so Yeah. kei au tērā, te mea ia toru. Oh, pia he mea. He mea nui ne. If you see one hired soldier, Mea kaha. 100 more are waiting for you that you don't see yet. Actually, yeah, te tiro ki tērā. Transmat fire. Name Blueberry. Blueberry. Drop those targets, take the motes and bank Dude on 'em. the other side is called Blueberry. Ah. Ana. Hostiles incoming at the depot. Oh, get that one. Hostiles incoming at the depot. Oh, motes of light. Tani whanui ki konei. E ogre. Oh, yeah. Motes. Okay, come on. To go to the... Hostiles incoming at the cavern. This. Two. Portal is primed. Lock and load. Tīkina. Kohi kohi a. High value target is on the field. Hunt it down. Put some rounds. You're bleeding motes, brother! Whack the blockers! Incoming at the gulch. Coming at the gooch. Oh, Invader incoming incoming. ai, i te Ka whia gooch. tēnei tangata. He's in reg. He's in mid. Oh yeah, I see him. Coming towards. Where is he? Moat's draining. The blockers must die, brother. I'm coming. Enemy invader down. Nice. Goodbye, Nice. Goodbye, boys. Tēnei mea. Yeah. Okay. Portal's ready. Grab your gun. Your allies invading the other side. Your allies dead. He used his Sending golden them gun. back. So he's got no super. And I had no moats. I've got. I need two more. Moat's draining. The Where are blockers you? must die, brother. Hostiles incoming at the cavern. Got them? Yep. Ah, fuck! No, I don't. Well shot. Fucking hell. Ah, Coca-Cola. Okay, I'll make up to it. I'll go across and kill some people. Clearing in the cave. Line 'em up, knock 'em down. Ah. Invader incoming. Ara mai te tēnā kia. No. Opposing team summoned a prime evil. the hell? If they kill it, they win this. Tō mātou nei spawn. Oh yeah? Portal's up. Ai. Enemy Okay. invader down. Oh, come on. Nice. High value target skip town. Get the next one. Hostiles Oh, kotahi incoming at moat. the depot. Allies headed to the other Yeah. side. Alright, someone's gone across already. Yeah, tahi, start killing. Timotaki te whakamate i ēnei mea. Oh, damn, ogre. Hiya! Hiya, ro. Your allies back with 2 Aye. bags for the more. Oh, no. Go Portal's collect. up. Go take 'em out. Alright, I'm gonna go. Embrace the darkness. Take out those guardians. Guardian down. 2 for 1. 10 seconds left. Bury another. Yeah, got another one. Bye. Welcome back. Yep. Yeah. Go, we can do it. Almost time for a prime evil. Fill that bank up. Ara mai. Ara mai. Oh, ka kite. Take it. Hauora. Portal's up. Go take 'em out. Go, go. Oh, no, they're too far ahead. Allies headed to the other Go. side. Kill them. Gambit's over. Opposing team put their prime Wheel. evil on Ah, ooh, e tērā. Engari, well, ko te tuatoru tēnā. So, ko oti te mea. Te wero o te wiki. Peka atu ki te Crucible. Ai. The Crucible sword. Oh, i wehe atu. Pai ana. Tērā pea ka peka atu ki a... ka piki te, te kaha o te engram ki te waiho ki reira, ngā mea o te tangata, you know, the rank up ones, do they go up with the light The scale? seasonal. Nah, the ones when you do a rank up and you got to go to Oh. the vendor. So me haere ki ai ki te tiki. Okay. Right. Just shoot to Gambit dude. I mua i te haere ki te Crucible. Ko tātou, ngā toa o te Crucibomb sword. Crucible, kare kore he kupu ne, no te paipera tapu tēnā. Crucible? Crucible, ai, he mea, oh, kare no te pai engari, kei reira, he mea, Me, Crucible, he oko, I think, Crucible. Hei He, whakakaha. He mea whaka ngungu, hei haratau, hei parakatihi, kia kaha ki ai koe. Oh, Oh, no, here we go. What's his name? Shakespeare. eh? Yeah, pai whakawera, crucible, a pot in which substances are heated to high temperatures. Ah, yeah. That's why it's used in battle terms. Used to. I just remembered from. Hey, look alive, hot shot. Shakespeare. They also I'll do did that movie, Winona Ryder. Be smart with this. So, Ooh, See it. 95. Yes. Ooh, 98. Yeah. Kapiki, bro. 99. Yes. 87. Oh, jeez, I just got rid of that. Tell you what, man. Okay. 93. Okay. Watch your back out there, brother. E rua ngā upgrades. Okay, I just need a pirangi au te whakamahi ngā he ara, upgrade mod. Right. Right. Yeah, so two proper upgrades. Karapu me te pū matua. Guardian. Outdoor light level, you know what I mean? Iwa tekau mā iwa. Ooh, tata. Ai, pirangi au, Close, what do I bro. infuse it like this? Ana! 1300! Nice. And the seasonal challenge. Actually, tērā pea ka waiho i te... Oh, e hake i te mehe mea pai tērā. That long shadow. I had a better one earlier on. If I leave Palindrome there. Alright. Alright. Let's do Grandmaster. Patua, ngā taumata, tike tike. And they will patu us back to, Yeah, I don't. back to orbit. Unclaimed. Nice. I've got a war table upgrade too. Oh well. Yeah, get to piki haere ngā mahi. Forgot what I was doing. Oh, Hawthorne, Aotearoa. Oh, clan reward from Hawthorne. Fighting for. Oh, Oh, Strength and might. Keep your eyes open. Banshee. Sure. What do you think? Okay, me te kia i ēnei mui tā. Oh, 52. Season rank. Ka pai. Oh, me whiwhi ai ngā bounties. Koina ne. Oh, ngā mea crucible. I think kei ngā mea crucibles. Oh, oh yeah. Kia ora, kia ora. What do you need? Oh, this is another 12.95. Please. Helmet. Helmet. Oh. Ka tae, ka, he momo upgrade, but haki te mea he mea nui. If you like concrete. It's Temptations hook. E rua. Oh yeah, 1301. Oh yeah. Oh, ko rere koe mō ngā trials, bro. Ai. Oh, chest. Yeah, 91. Bro, tino tere tera. Ko taku helmetara anahe. E toi ana, mo te iwa tekau. Sweet. Oi. Oh, taihoa, taihoa. Are you judging me for selling out Kei and whea moving zero? back to the city? Is there a You are helmet there? judging me. Knucklehead, ne? Tikanga kei konei pea. So, ka Kei piki, konei ai, ia? kei, Ai. ai, kei konei. So, ta, ka oma atu te kite mehemea kua piki ake. So I can see Tumeke. Yeah, Tumeke. I think he's it. Oh, yeah. Whai atu i a Tumeke. Send him a mo, bro, watch our stream in te reo. Tumeke. It's Tumeke. Oh, Tumeke Dredgen. for the... I would say. You have to do the sign, do the sign. The deep black is many Tumeke mo te things, kite. but never known. The sign. Aye, aye. When, May we speak. What is it? Oh, 12.90. Aye, I'm gonna buy it and Was then never infuse. mine. Is it your will to return? Oh, do I even infuse? Oh yeah, I do. I've got a KOK te knucklehead. So ka infuse ki tērā mo te moni. Ana ka whakamau. I know no reason to Gotta do the sign of the Jebel Ira Sug. Ira Sugs. To do what you say is to speak in a language of pure meaning. This is always true. In front of him. He's the, what the fuck? If he's watching. Jeez. Ene tama. Aye. These boys say. Oh, haere mai ki konei. He tama, te tama, te tama. Ai. The city has grown so much. The city It has is difficult grown to walk so in a much. single day. Karekau he paku aha There ki is no konei, bro. weapon stronger than another Ah, gun. well. Me, Me haere ki ērā. Okay, Crucible. pick atu ki te Crucible. Those those are mean stats. Patient. Hard up. I might pick those up again and send them to my Titan later. Bounties, bounties. These eyes saw Do the those rise two. of the Still first haven't even done the powerfuls. Through the sight of You ready, all. Chris? Kua rite koe? Nothing compared to what stands before us now. I visited this Oh, Umbral 1291. Okay, I'll leave it now. Okay, kei te haere. Ai. Kei te whakamiharo atu au ki te tere o taku piki atu ki te ki tua o te tekau mā toru rau. I see Europa. He atoa. The golden Light level i nai nei. dreams. Toru rau mā tahi. Oh, ko rere. Oh, hala. Food reserves are dwindling. Mō ngā trials. New land must be plowed. I can do this. Aye. Oh, Showdown's out too. Me mahi au i tērā. Mō tētehi o ngā seasonal Elimination. challenges ne? Or control pea. I te tuatahi. Ai, control. Kia māmā ake, kia whakamahana hoki. This space the Whakamahana people have Aye, made aye. for me Ngā pū. is more than enough. This nice is more than enough. Shot. Ka rawe, brothers. Alright. Ke te e, tino harikoa ai. Pally, I might do that actually. And then 1300, nice. you. Oh, no. Yeah, so, oh, yeah, taku secondary 89, koira anō te mea whaka e toi ana. Everything else is in the 90s now. Ka pai. You should be able to get to 310, 311. Easy. Well, my taku artifact kei te taumata tekau. So, i te wā kua tekau mā, you know, 1300 ngā taputapu, you know, ngā pū me ngā kahupapa. Ka eke ki te 310. Ko te hard cap te... Tekau mā toru, ne? Oh, Tekau mā toru. Oh, Challenger shell. Āhua. Ngā te kihi tēnā. Me he helmet iti. Helmet, how te helmet? Pōtae, maro, Romana. Ai. Yeah. It's like a hard feel hit. it. What? Tōna āhua. No, the Challenger shell. Ai. Ana, masterwork. Ka pai. Chuck that in. How te mea. Oh, control. Chuck that on. Glimmer boost. Control. Blind binding knight. XP gains. Show me you can take ground. Show me Hold the some. zones. Lead. You captured Zone C. I got him. Tried to kill us. What the heck? There was a guy behind me. He's low. He's on behind the wall. There's no shield. Enemy claimed Shot. They Zone flipped B. anyway. You have zone advantage. Just gonna jump through, bro. Got him. Sure. So. Ooh. Nice. Got his feet. Watch out. Yep. Ah! Shotguns. Strength Yep. in numbers, Guardian. Excellent. They need to nerf those shotguns. Oh, bullshit, but you could range me from with Telesto from there. You have my respect, Hunter. You can't range that far, bro. Even a Felwinter's can't. Oh, yeah. Got you, bitch. Yeah, come on. Okay, they're gonna Zone turn C into lost. Yeah. Yeah, yeah, karawhio ki reira, bro. Yeah, bro. Ah, he got me. Ki muri ia tātou. Yeah. Ai, kare. Hoha. Zone A lost. Your enemy has a power play. KCO. You captured Zone C. Oh, watch the top of it. Oh, he saw me. Zone B captured. You have zone advantage. 2 on C. Fuck you. Zone C lost. Ah, man. Oh, te mai te te nanakia. Ki B. Nera? Invis. Woohoo! Ai, ai, ai. Kef. Oh, get out of my, get out of my. Ah, where? Oh, Legion Mystic. Got him. Ah! Zone B lost. Your enemy has a power play. No way. That team, there's 3 of them, time there. Oh, yeah. Zone A captured. Cheese It is lost, but the battle is still close. 5 minutes. Could go your way. Could go theirs. Yeah, bitch. What the? Zone A lost. It's a power play. Get those zones back. Whoa. Where is that? Ah, oh, wait, he's up there. Cheeky bastard. Okay, we're gonna see. Huh. Zone B captured. 4 kills. You have zone advantage. Nice. Fuck. You should know for. Damn, I got that bloody. Zone A captured. Power play. Keep the pressure on. Zone C lost. Ah, this guy needs a shot. Oh, how the hell did he kill me from there? 3 minutes remaining. Good start. Getting a bit. Gonna see. Zone A lost. You captured Zone C. You have advantage. Oh shit, he's low, bro. Get him, he's low. Nice. Nice. Oh, bullshit. Got him. Zone B lost. Bro, how can your Halfdan be good at that range? Fucking pōkokohu e nei tāngata. Me au hoki. Zone B captured. You have advantage. Kei whea ngā tāngata nei. Ah. Ana, e moe. Bugger. Gonna go te tehi. Why did I do that? Zone B lost. Zone A captured. Zone advantage is yours. Ah, bullshit. Bloody ice. There's no skill involved with that. 1 minute. Time to prove yourself. You shut the Got enemy one. down. Go boys. Got a few. That's the one. Kia mau tonu ki ngā wāhanga. Oh, ki taro mai au, Chris. Tō taha. Ah, nah, e toru kei reira. Yeah. Finish them. Not capping. Haha, die motherfucker. You're almost there. Got you. Yeah. 10 seconds. Push, final push. Bring it home, Memory Guardians. fragment. Yes. Go, go, Chris. He's up to the right. His shield's low. A well-fought victory. Nice. You fight like a demon. And a prime engram too. Bring me your friends. I need more like you. Bro. Yo. He aha rā ēnei taua. Oh, matahi. Got it. Bro. Bro. I might try this Ai. nature of the beast handgun. Ka pai tērā. Oosh. 5 streak. Tahi. Pai tērā, pai tērā. Damn. Oh, i oti au e tehi... Pai, rua. How you do it? Defeat opponents using super opponents patua mā te solar. Te kōmaru. Te pū kōmaru. Kōmaru. Yeah. Te solar. Yeah, kōmaru, solar. So you've got a pū kōmaru, pū ko te pū ko te source, te origin of something. So you've got a kia āhua nā te mea. So arc ko te, you know, hiko, electricity. So pū hiko, void, you know, i tango no te kore, you know, te kore, te pō, te aha rānei. So i whakaaro te pū kore. Pū kore, pū hiko, pū kōmaru. Kia āhua hāngai tonu. Pū Kia rite. Oh, forgot it. Whakapapa. Yeah, pū whakapapa. Pū tio. Whakaaro pū tio. Ko te tio anō he kupu mō te ice. Tio, ice freezing. And pū hiko. Pū hiko, yeah. Pū tio, pū hiko, pū kōmaru me te pū kore. Control. Take those zones Ai, I can take and hold care them of to your last Takaturu. breath. You captured Zone C. Enemy claimed Zone A. Everyone's gonna go that way. Have to kupu more miracles. Oh well. Kia ora. Ka pai bro. Matawa. Matawa te B. You captured Zone B. Alright. You Yeah. have zone advantage. Oh, hoki mai bro, hoki mai. Oh, toru. Go. Oh, tērā, hea tērā mea waiho i te. Mea i runga i te papa. Zone B lost. What? Witherhoard, oh my god. Witherhoard, They're running tēnā. to middle B. Pukare. Lead is lost, but the battle is still close. Yeah, gotcha, bitch. And Felwinter's. Get him, Chris, get him. Yeah, got it. And Got that's 'em. why we have fire teams. It's also why Fucking Telesto, bitch. we push. Oh, Honestly. where is he? Yeah. Can't shoot. Ah, bro. Tene mea This blueberry. is Got 'em. wonderful. Zone B captured. You have advantage. Ara mai pai, ara mai, They come out that side. ara mai mate kai. Strength in numbers, Guardian. Excellent. Oh, B. You're lucky I could boy. not hold B by myself, and everyone's in that middle area. it's alright, I'm Zone staying B on lost. this. Fuck, who's this little bitch at the back sniping? Yeah. With Shot 10 him. hunters like you, I could make the frontier safe again. No, get away from there. I'll come with you, Chris. If you run up. Oh. Are they coming? Just cleared it. Yes. Shut up. You captured Zone B. You have zone advantage. Okay, I've got him. Watch out, there's a hammers. Got him. Shot, holding B, Oh, bullshit. watching middle. Get for A. Yeah, I'll come around this side time. Fuck. He's got a well. Zone C lost. Yeah, he's got a super well thingy. The warlock super. Lol, Ghost in the Night, yes! That was like my first time I've gotten that in ages. What is Okay, Ghost they've in got, the Night? they've got A, so I'm gonna... But how did they get C? What the fuck? They respawned there. Oh, that's probably my fault. I was getting them in S-block. Got him. I mean, his super's off, so just... It's heading towards B, towards me. Oh, gold gun. He's used it. Got him. Double downed. Fuck. Use that on my stick. Hey, I'm gonna see. Oh, they're gonna come from 5 C. minutes. Far out. What was the teammate What the fuck? Zone A captured. Zone advantage is yours. Nice. Yeah, I threw a grenade down. Slowed, he slowed, he slowed. Bitch, bitch. Who's how many twos on S Zone B lost. Mesa? Nice, we did that. You shut the enemy down. Hey, I'm gonna come back from C side. Is someone getting C? Oh, he's grenade. I should have seen that coming. Shot Chris. There's another guy behind with a Telesto. Right. Zone B captured. You have zone advantage. Oh, te te taha maui. And Yeah, it. that's right, bitch. Nice. Oh, another guy with a Kapai. Telesto. Fucking hell. Okay, Zone ka taria B ki te lost. C. Yeah, keep eight. Ka mau tonu mātou. Nice. Ah, Kei te God, noho ai that ki a weapon. C. You captured zone C. Zone Watch out, advantage C, is he's got Tera. super. I mean A. Okay, if he jumps out here, if he jumps in the sky, Zone A lost. I've got a chance to get him. Where is he? Got him! Got him. Oh, if you fellas, I'm gonna stay on C. You fellas, I should be able to hold it for a little bit. Move up. Your enemy is pushing for victory. Punish them for it. I'm not even gonna 3 minutes bother with left. that. What's it be, Chris? There's a Warlock super there. Just the healing room. Two dudes. Get it. Oh, this fuck. Oh, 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 nice. oh. Come on, Chris. Defeat Oh, golden gun. comes for us all. Pai ana, kari tino kino tērā. Ha tērā. I tried. Frozen orbit. Gotcha. And Got to hold Wishbringer. those zones. Maybe next time, Guardian. Koe te mea tuatoru, bro? Rua. Pai ana. 21. Fuck, that's pretty high for me. Look Oh, at yeah. that. How the hell we lost it? We just lost it because they had control. And 30. kills. Yeah, bro. The other. Because the other three in the team wanted to go for kills instead Yeah. of capture. Kaka. Kaka. Kakamora. I will admit fault for some of that because I killed with my super and then I just camped them on their spawn. Which made them spawn on the other side. But hey, that's where the kills were. They were all spawning in. I was like, fuck it. I'm loving Bro, this that's so Titan, good. eh? Hmm? The behemoth. Pēnei. Whakamahi tēnā. Ana. You. What were you using before? Aho. Oh, Chris. No. The Superman. Yeah. Yeah, for Crucible, eh? Oh, It's just yeah. the slide plus the Topana. melee options and the freezing melee. Yep. It's just agile. I was just rocking around with my Felwinters some of the time, being that cunt. Whiwhi tete frozen orbit anō. That's e rua i nāne. Anything Chris? good? Snapshot or anything? Killing wind and box breathing. Box breathing isn't too good. Isn't too bad. Aiming this weapon for a short period without firing grants bonus range and precision damage that resets after firing. Steady rounds, accurized, full ball, doesn't need it. Target. Oh, rampage pick. Oh, let's just put that. Oh shit. Rampage, increased duration of rampage. Blimey, KO I would have loved tētahi it. pū, tētahi pū. Well, yeah, well, kua whakamau atu tērā ki Palindrome, so ka āta titiro te wā, pēwhea nei te roa. I don't think it lasted. Increased Cooking duration. Whakaaro. Pardon me. Palindrome here. Ai, tētahi tai. Ish, pai tērā Vanguard discipline. Here. Ai, te atu. Oh, pai tērā. Kei te titiro no au ki ngā tai, ki ngā shaders. Eish. Te mea pango. Tūranga waewae. Yeah. Put that on. Blue and gold. Tiro nani. Yeah, ngā mea katoa. Right. Mō te ao katoa. Stranger Max to leave early. Ngari ki e tana tama e, as didn't you say? The loose ring or something. Or was that the Code. te code? Mo te karanga o te wahine. Karanga hia ia. Pea. Pea. Could be. Pea. There's a thing, te te kupu hou, te reo Korea. Peha. Your Majesty. Peha. Yeah, peha. Peha. Mō taku he. Forgive me, Your Majesty. Peha. Peha. Liege. Ka pērā tau, ei, ngā ērā reo. Ko te, hea, te emphasis i runga i te oro. I te goes, peha, and it goes, peha. Me tino pirangi ana ki te whakamana i a ia, when they really wanna suck up. Peha. Please allow me to deal with this situation. Basically. Basically. Mayhem will. I'm gonna try out this Nature of the Beast. Bro, got a few up. Give Man, it a taking round, true see prophecy. how it goes. Pai rawa atu, man. Probably What's not the this? best one to try it out on, but Twilight. Oh, hand cannon. Well, what the... Bro, you know what? True Move in prophecy and and take those palindrome. zones. They are your life. See how that goes. I hake i te mea i ki anau he tohunga au me ngā ēnei momo too pū. bad you Enemy can't hold claimed one in zone each hand, eh? You captured zone C. Tika. Better the cow. Whoa, cowboy. Da. Enemy claimed Zone B. Pe rua ngā sniper rifles. What? He jumped to his death. Right, ki raro rā. Tika. You captured Zone B. Zone advantage is yours. Fuck off, you sniped from that. Zone Jump up. C lost. Ha ha ha. Oh, it. They have the lead, but the match isn't over. Oh, yeah. Te maha hoki o the last words in there. Ah! Ah, this guy was this guy. Oh, it's him again. The MP4 CD-ROM. Zone A captured. Zone advantage is yours. Kei tō tākras. Ah, I missed the. Ah, Bro. Zone B lost. Got you. Oh. Got that there. Fuck this guy. Ah, this guy ran straight up into me. Who? Just eat te B. Tangata. Who's he? Take that. BD round that. Bro. This gun is amazing. What's that? Nature of the beast. Together as one. I love it. I'll have ice soon. Took the hit. Come here. Oh, it's a Zone B captured. You have zone advantage. Ooh, okay. Everyone's got their fellies out now. Zone C captured. Power play. Keep the pressure on. Zone B lost. Ah, found me. Zone B captured. Zone advantage is yours. He's flying to B. Super. Oh, Super on A, on C, but he's already supered already. That Nova has too much of a bloody thing. Oh, okay. You Zone wanna C flip it? lost. Okay. Haha. Another one down here. Yeah. You captured Zone A. You have zone advantage. Never mind. 5 minutes remain. Ah, you ass. A strong start. Fight on. God, shoot. can stop Haha. you if you fight together? Nothing. You shut Haha. the enemy down. Oh, he was low too, Tan. Oops. I think I overshot my target. Well, it just was never there. Bullshit, you're lucky I didn't have any grenades. Kua pau katoa aku. Grenades. Granada. Okay, then since these guys are playing that with their fucking Felwinters and shit, let's have some fun. Haha, bitch. 2 for Haha. 1. This is We're all mine. sniping now. Yeah. There's some heavy there. Anyone trying to get it or not? Stand. They're gonna come down now. They're above us. Oh. Got you. Coming, Chris. Oh, where is I he? still got him. 3 minutes. Are you? It's close. I'm going to have some fun with him now. Yeah. Fuck you. Come here. Ah, this fucking guy. Ah, I was about to go for a melee. I was mid shot. See what he does. Still there? Oh no, I needed that. Oh, he's got dead man. He's at the bottom. Yeah. Bitch. Shit. No, you're a dead man. Okay. Oh, fuck you. What You're the so hell? greedy, Oh, bitch. friend. You're lucky you had a friend, bro. Ah, Is this that guy. them or us? Him. Them. We can't quite get that bees in, okay? Bro, this Afro Circus, I fell gun, fell, fell gun, not fucking fell winters into the face. And then I fucking shiver strike him and he still didn't die. Bro, did you see that? You supered him as Oh well. no! 1 Problem, minute can't left. see properly with the super. One beat. Get out of my ear. You captured Zone B. Zone advantage is yours. Haha, bitch. 30 seconds. Nice. Zone B lost. 10 seconds. 2 warlocks on B. Let's go back. If we can get it. Where the hell am I? You're defeated. Fight again. I was the only one on this Persistence is capture key. plan. Fucking Felwinter's. This war is for territory. One Yeah. that you can win. Weekly Fight Sunday. another. Kore te mea nui. Fucking Ko te tera. wrecking them until they all decided to pull out their Felwinters and Not lagging. Ana. Don't do too bad. Oh, no, Orbit. No. Orbit? Yeah, I think I did it. Nā te mea kōti tēnā. Was it Lord Checks? No, thank you. Okay, so what else is left? Atui. Exo Challenge. Yeah. Master Hunt. What else? Master Hunt. Europa Bounties. Master Hunt? What's that? And Europa. Is Master Hunt, is that still Champion and Barrier, or is that Overlord Champion? Have to have a look at it. It's So me- Europa. Okay. Europa. Oh, yeah. Go to the Europa map. Yep. Do you have Empire Hunt the Warrior? No, Be a can't do it. blue. Can't. Oh. No. Just a Born in Darkness Part 3. Hey? Do you mind if we go to the Stranger anyway? Yep. Because kei reira hoki te te mea māku. Got something there as well. Well, tērā pea ka... Kua roa tēnā ne? Hea, kua... Tōna... Rua haora. Ko te mea nui kua eke ki tua o te 1300. Taimano 300. Tino pai. So e whakaaro anau Pai tērā mai, pea. Ka waiho pea ki reira i tēnei wā. Tēnā koutou i haere mai ki te mātaki i tēnei pāho mata. Mai a mātou ki a koutou. Kia au te moe. Hoki mai ki te māwhai a muri atu nei. Ka kite anō. Ai. Ka kite. He kono.